Job et Joël. À mon ami Adolphe Dittmer. Ô douce voix de la faiblesse, comme au cœur le plus dur vous entrez sans effort. Honte qui vous entend et lâchement s'endort. Pour l'enfance, pitié, pitié pour la vieillesse. Le fort cache souvent l'épine qui le blesse. Hélas, pitié pour le plus fort. Vous étiez sans pain, sans asile, quand sur la rue on vous a pris. Toutes les loins dociles, que faisiez-vous seul à Paris? Hélas, je cherchais de l'ouvrage. Par Job m'avait dit un ancien. Avec des barailles du courage, on ne manque jamais de rien. Mais la misère est la plus forte. Que ne suis-je en notre maison? Vous mendiez de porte en porte, et vous méritez la prison. Ah, juge, voyez cet œil cave et ce front de pâleur couvert, si jeune avec un teint si hâve, l'innocent, comme il a souffert. Quoi, la pauvreté, c'est un crime, loi sans cœur, fille de l'argent. Ce qu'il faut plaindre, on le réprime, le malfaiteur vaut l'indigent. Ce corps épuisé par le jeûne vous a laissé voir tous ces mots. Sondez aussi cette âme jeune, prête à s'ouvrir dans les sanglots. Ô discours vrai et plein de charme, croyance, bonne foi, candeur, qui des yeux fait jaillir les larmes, germer la pitié dans le cœur. Parlez, Job, par un soir d'automne, quand vous erriez sur le pavé, en secret demandant l'aumône, sous vos habits qu'a-t-on trouvé? De l'ouvrier dans les misères, c'était le guide et le devoir. Monsieur, c'était une prière que je lisais matin et soir. Ô douce voix de la faiblesse, comme au cœur le plus dur vous entrez sans effort, honte qui vous entend et lâchement s'endort. Pour l'enfance, pitié, pitié pour la vieillesse. Le fort cache souvent l'épine qui le blesse. Hélas, pitié pour le plus fort. Au seuil d'un cachot d'Italie, sur un marbre, j'ai vu la mère de douleur. J'ai vu son beau visage inondé de ses pleurs. Elle ouvrait aux passants une main qui supplie, et ses bouches disaient avec mélancolie: aie pitié de leur malheur. Pour tous ceux que leur sort enlace, pitié, cœur sans espoir, corps usé de travaux, tous pareils en misère à ces pauvres chevaux, qui, sous les carisseurs, mornes, la tête basse, attendent qu'on leur donne enfin le coup de grâce, signal de l'éternel repos. Le voilà couché dans la rue. Yohuen, le noble et bon cheval, alentour le peuple se rue, un peuple stupide et brutal. Le mort a déchiré sa bouche, le brancard écorché ses reins, plaie où vient bourdonner la mouche. Les enfants arrachent ses crins. Las, Yohuen, toi qui sur la lande, du point du jour à son déclin, tondait l'épouse de lavande, près de ta mère heureux poulain. Et qu'en mêlant, ton jeune garde, couché sous un genêt fleuri, te jouait un air de bombarde, tu bondissais comme un cabri. Mais pas un jour dans ce domaine, un Normand, effroi des troupeaux, et jusqu'à Paris on t'amène. Paris, cet enfer des chevaux. Adieu la lande, adieu la grève, les prés où l'on broute au hasard. Tu resteras sans paix ni trêve dans les tenailles d'un brancard. Hélas, sans paix et sans relâche, bien d'autres malheureux, crois-moi,
comme toi vivent à la tâche, au travail meurent comme toi. Mais chut, l'heure de l'agonie soulève et fait battre son flanc. Yoyuan, ta souffrance est finie, dors, Yoyuan, le bon cheval blanc. Pourtant une rumeur confuse éveille encore l'agonisant, l'air lointain d'une cornemuse, de quelque noce d'artisan. À cette voix, la pauvre bête tente un mouvement convulsif, puis, laissant retomber sa tête, ferme son œil doux et pensif. Pour tous ceux que leur sort enlace, pitié, cœur sans espoir, corps usé de travaux, tous pareils en misère à ces pauvres chevaux qui, sous les carisseurs, mornes, la tête basse, attendent qu'on leur donne enfin le coup de grâce, signal de l'éternel repos.